Vet bije dit na ba vu kochal an eus ket kin brem spen vid nom jokor. Kalles draou, peogwir oa kalles deja hier yo oa kalles redjong. Ja, bu oa, quoi. Bu oa, ja. Hag un dud hem da bal de vergne ba ouz reid. Ja. Hem eus bet skrinig vez o mek ar voudja. Tout va droit, quoi. Ja, va droit. Boutou kwad vez kast da an nen. Na oa kencho pel zo brem, quoi. Ja, creuse, oa, quoi. Creuse a pri. Ar bisiklet, oa ket eo? Non, hem eus bet bisiklet eo load na o bisiklet, me hem eus bet gwech bet. Ar droit tout, quoi. Ja, oa ket ma deus reid. Pa ple ez. A vez kast a na ar boutou ler ba ar sakoch, hag ar boutou kwad da an nen, quoi. Bazik oem ba boul berñ, hag ar bari, oa o feurm, oa o nangar, hem dit chanch o boutou, vez les ar boutou kwad ba nangar hag... Tap da boutou ler. Tap ar boutou ler d'an teus ansel. Eso oa zur. Ja. A goude ba tem va o giz, ben vez ket vez mod, ma so aia. Un dud non man e, quoi. Oui, na plujard, voilà, un dud, oui, a goude var zin, ben, d'argon, un dud he de nonses patian, goude oan de var ler patinayal, de roi karto pe de roi domino, a de domet an tan, quoi. De kont... trov, quoi. Riz modil, ja. Just, oa. Goude houz tamouris modil? Oh, Pascal Azan. Pascal Azan. Un pediou, ma pres? Ouf, meus ket jonge ket na Karl Azan. Non. Lod la, na vejo. A te jonge, quoi. Ja, men meus ket jonge... A redjong vije sambos, quoi, hag a regoz vije sambos, oa vije mir riz modil, gwir vije lod vije kont trao teuch o gwechal a ton dra reoun da redjong. A goud va ez an ti. Un koston, quoi. Ja. A ket peus koch eus an teuchet na, quoi. Ja, men dra goud, men bet reflechis da dra oa gwechal a veleien a rehe tu d'or ren a diskadurs, quoi. A tu d'or eoun un dud var mez oan ignorn. A jonge dit, Me jonge. Ah, ja? Ja. Me jonge dit oa deud an dra deus un dud o hen, quoi. Ouf, me jonge la vije kalz a veleien var trao gisan vi gas un dud dont reoud, dont... Dont de heul, quoi. Me jonge, ja. Ben, non kluzur, me change ran, a rehe oa tout a machine dek, quoi. Me bouen en lak dour ba o gwini a chanch a lezen ou a chanch. Ja, ba mneus ket kin, ja. Non, an otordou, ma zo an, donc ba ple ma. E de vakanso. Kajman sur, ja. A vet a pa kleet, i var ben a tres an teuch per lutin et petro mosa. Vet a vigilard an dud, vidor om dek. Bep sort trao, quoi. Surtout da vugal, vigilard, nesketos d'ar tuz, boaz zo... On teus barz an a oa vi an pech am de dont... Dont barz, ja, voilà, trao gisse, quoi. Gwire, mo se vij, Ja, plus vije mosa, quoi. Ja, vecho lemo a dour, ni he de nalien ra oa dangerosi de... A vigilard dem neskedar a de horai, peog a zo an dram on teus, pe a zo an okupetra, ba nigre de tout. Ja, en mode de ziski da rio. Ja, voilà. Me ma kleed un la da vigilard, me nous ki peva a oa, me oa pa an troche boa. Vigilard pas mont baz an dour, pi go an dioul ban dour. Ja. A oa daou got eus la hefen an dioul mez eus an dour. Ja, voilà, ben mont baz, c'était a vugal ne inkit. Voilà, breme vel ar de modal, me bon. Des ent vige. Ja, des ent kors, ja. Breme vel eus ne revolte va ouzut responda, men... Gwechal oa ket kont gisa. A pe se mod vije zad ar vugoar en da mas, Vel vije voyen d'or, kamon sur. Ja, pe pari deus nevo dan, quoi. Ja, me meus ket jonge men be miz avant na naon na zut non renket tao viko de normalaket, quoi, dem... Ja, vanke, quoi. Ja, mais bon. Les vije, a man vije... Vio et tout. Vio, ja, voilà. Dir oam, quoi. Ja. Just. Ja, ar dir gwechal, ba her yo vel wasal, vel partout ar dir oa liberté. Ah, liberté? Ja. Ah, ja. Ja. Va ke a glof meus kleden la oa ke. Just o grillage doa. Ah, non, mo oa ket. Oa ket? Non, ar dir oa liberté e lemening oan. A non zespun goude ba poulaie de Navarde, quoi. Mais modal, meus ket jonge gwell breme me meus dir a berez o grillage. Bar lut, quoi. Ja. Breme hein va germ den al benakel but de chicane, mais gwechal tout dud oa mis mod. Ja. A mo se oa ket trouz bet, quoi. Oa ket trouz bet. Non.